بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ja tõed ja vennad, selles videos ma tahaksin rääkida paarist asjast, mida me peaksime jälgima, et me Ramadani ajal või paastudes ei teeks. Ja esimene tähtis asi, millest me peaksime hoiduma, arabi keeles قَوْلُ الزُّور وَالْعَمَلْ بِمُقْتَضَاهُ, mis tähendab praktiliselt valetamist ja selle, sellele vastavalt käitumist. Nii et hoidkem kindlasti Ramadani ajal ja eriti paastudes valetamisest eemal. Ja muidugi valetamine on keelatud ka muudel aegadel, aga just Ramadani ajal on see keeld veel eriti tugev. Ja Bukhari on oma hadiithi kogumikus edastanud hadiithi Abu Hurairalt, prohveti kaasaselt radiallahu anhu, et prohvet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ütles: "Man lam yad'a qawla zuri wal amal bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu." Mis tähendab, et kes ei jäta valetamist ja sellele vastavalt käitumist, või siis näiteks inglise keelses tõlkes on ka sellist ignorantset käitumist või vastikut käitumist, et falaysa lillahi haja, et Allah ei vaja seda, et see inimene jätaks siis oma söögi ja joogi. Et kui sa paastudes valetad ja käitud vastikult inimestega, siis tegelikult see sinu paastumine ei ole päris selline, nagu see peaks olema. Ja varasemate generatsioonide moslemid on ka öelnud umbes nii, et inna ahwana sawmi tarku ta'ami wa sharab, et kõige lihtsam paastumine on toidust, on söögist ja joogist loobumine. Aga õige, täielik, õige, korrektne paastumine on see, kus sa hoidud igasugusest halvast ja vastikust kõnest, halbarest tegudest ja üleüldse kõigest sellest, mis Allah on sulle ära keelanud. Ja just see on see keeruline või see raske osa, mis on nagu selline nagu väljakutse, et noh, söögist joogist on tegelikult üsna lihtne loobuda päevasel ajal, aga kõikidest nendest halbadest kommetest või sõnadest ja tegudest, et see on selline proovile panek juba. Ja teine asi, millest ma selles üldes rääkida tahan, millest me peaksime ka hoiduma kindlasti paastudes eriti just, on al-lagwi war-rafath. Ja al-lagw on siis Ibn Uthaymeen rahimahullah defineeris seda kui kõne, milles ei ole mingit kasu. Noh, ütleme, loba või tühi jutt või noh, mingi täiesti mõtletu jama, mida ajad, ütleme suust välja, et Ramadan ajal peaks sellest kindlasti hoiduma. Ja rafath on siis kõne, mille tõttu on siis selle rääkija patune. Et kui ei lahu, see loba lihtsalt, ütleme, selles sul patu ei ole, lihtsalt teab mingit täiesti noh, mõtetud jama on ju, mis selles mõttes ei ole kõdagi vulgaarne, aga seda selles peaks ka hoiduma Ramadani ajal. Aga siis see teine, see arrafat, see on siis igasugune selline ropendamine näiteks või mitte siis valetamisest ma rääkisin, aga just nagu selline vulgaarsel viisil rääkimine, ropendamine. Ja mis on paraku hästi tavapäraseks saanud, et me kasutame igasuguseid isegi eesti keelde on igasugused F-sõnad on ja me noh, üks konkreetne, et ja muud sõnad, mis kuidagi tulevad niimoodi automaatselt keelele peaga, isegi me ei mõtle selle peale ja eks meil eesti keeles ole ka neid päris palju neid sellised roppusi, mida inimesed vahepeal kippuvad ütlema, et me peaksime sellest hoiduma ka üleüldse, aga eriti siis Ramadani ajal. Sest prohvet sallallahu alaihi wasallam ütles:
ليس الصيام من الأكل والشراب، إنما الصيام من اللغو والرفث. Et paastumine ei ole ainult söögist ja toidust, loobumine või eemaloidmine, aga paastumine on tühjast lobast ja propendamisest või siis vulgaarsest kõnest hoidumine. Ja selles samas hadithis läheb ka profet jutuga edasi ja ütleb فَإِنْ سَابَّكَ أَحَدْ وَجَهَلَ عَلَيْكَ فَقُلْ إِنِّي صَائِمْ. Mis tähendab, kui keegi solvab sind või käitub sinuga siis ignorantsel või vastikul moel, ütle, ma paastun. Ja see tähendab seda, et sõltad talle, ma paastun, ei, ma ei hakka sinuga vaidlema sel teemal, ma ei taha sinuga tülitseda. Ja lihtsalt pööra temast teemale või kõnni eemale ja ütle lihtsalt, et sa paastud praegu. Ja selle mõttega, et sa ei taha temaga tülli minna, sa ei taha temaga hakata vaidlema mingil teemal. Ja subhanallah, see võib olla hästi tugev selline vastus, kui keegi tahab sinuga just niimoodi mingit tüli norida või kuidagi hakata vaidlema sinuga Ramadani ajal paastudes. Et see on hea selline vastus, mis võiks ka olla sellele inimesele, kes seda tüli tahab alustada või sellist vaidlust, ka selline hea meeldetuletus või selline äratus, kelle stopp. Meil on praegu paastu aeg, me peaksime kõigest sellest hoiduma. Ja eriti just Ramadani ajal, et muidugi muudel aegadel ka me ei peaks kuidagi vaidlema vendadega, õdedega, eriti tühiste asjade pärast, mida juhtub ka. Aga just siis Ramadani ajal on eriti just see, et kui keegi ütleb sulle midagi halvasti või tahab sinuga vaidlema hakata, ütle lihtsalt ma paastun ja hoidu temaga siis selle vaidluse jätkamisest. Ja subhanallah, kui sa suudad seda teha, siis mashallah, see on nagu hästi selline hea nagu selline tase või hea suhe loojaga, et okei, et Allah ütleb mulle, et ära tee seda ja sa ei tee seda isegi, kui sa võibolla tahad nagu sisimas ka nagu tahad midagi, sul on mingi hea esimesed tahad vastu öelda talle, et just pähe tuli mingisugune hea lause või mõte, et aga sa hoidud sellest, et see on ka osa sellest paastumisest. Ja samuti profet sallallahu alaihi wasallam on öelnud hadithis kem min saimin leise lehu min sijäämihi illa dhama wa kem min kaimin leise lehu min kajäämihi illa sahar. See tähendab, et paljud paastujad ei saa paastumisest muur või nende selle tulemusele muu kui janu. Ja paljud, kes palvetavad, seisavad ööpalvuses, ei saa sellest muud kui lihtsalt selle, et nad on öösel üleval olnud. Ja õpetlased on öelnud, et see tähendab seda, et või miks see nii on siis, et miks nad ei saa sellest muud kui selle janu ja selle lihtsalt üleval olnud öö. Et nad on rikkunud siis oma paastu mingite teguritega, nagu siis näiteks ropendamine või mingid vastikud teod. Ja isegi mõned suured õpetlased islamis on ka öelnud näiteks Ibrahim al-Nakhai, rahimahullah, et kes uskusid siis, et see teeb paastu täiesti nagu või nullib ära selle paastu, et teeb selle täiesti rikutuks. Et kui sa ropendad, räägid vastikult inimestega, oled tegudes ka vastik inimestega, et siis hoidud sa söögist joogid, siis sellele vahet, et sinu paast on rikutud sellega. Et muidugi korrektne arvamus on see, et see paast on ikkagi selles mõttes kehtiv, aga see lihtsalt näitab selle asja nagu tõsidust, et mõned õpetlased on ka sellisel arvamusel. Aga korrektne on jah, siis see paast ikkagi kehtib, aga muidugi see tasu, mis sa selle paastu eest saad, ei ole see sama kui selle inimese tasu, kes sellest hoidub, sellest halvast kõnest, vastikusest, valetamisest, nii kõnes kui tegudes. Ja lõpetuseks võibolla on tähtis ka mainida seda, et kuigi jah, iid on veel kaugel, siis see zakat al-fitr, mida me siis maksame
ja anname Ramadani lõpus , et see on seotud ka selle Arafati lauiga , mis olid siis tühi luba ja ropendamine või vulgaarne kõne . sest prohvet sallallahu alaihi wasallam on öelnud või Ibn Abbas , prohveti kaaslane radiallahu anhuma on öelnud , et Jumala sõnumitooja sallallahu alaihi wasallam tegi zakat al-fitri puhastuseks paastujale tühjast lubast ja siis vulgaarsest kõnest või ropendamisest . et see on siis inimesele puhastuseks , et kui ta ütleski Ramadani ajal paastudes , ütleski mingeid roppusi või ajas lihtsalt nii palju tühja luba , et siis see zakat al-fitr on just selle puhastuseks . ja hästi tähtis on ka see , et selles hadithis ka mainib , et فَمَنْ أَدَّاهَا قَبْلَ الصَّلَاءِ فَهِيَ زَكَاءٌ مَقْبُولَةٌ وَمَنْ أَدَّاهَا بَعْدَ الصَّلَاءِ فَهِيَ صَدَقَةٌ مِنَ الصَّدَقَاتِ . hästi tähtis on ka see , et kui nüüd tuleb see Eid inshallah , subhanallah , Ramadan läheb kiiresti mööda , me oleme peaaegu , üks kolmandik on peaaegu möödas juba . et kui tuleb siis Eid , siis tähtis on enne seda palvus see Eid , see zakat al-fitr ära maksta , sest prohvet ütles , et kes maksab selle enne Eidi palvust , siis selle jaoks on see vastu võetud zakat . ja kes maksab selle pärast palvust , selle jaoks on see lihtsalt tavaline almus , tavaline siis heategevusse antud raha . või vabandust , siis toit täpsemalt , et zakat al-fitri on soovitatud maksta või peakski maksma siis niimoodi toidus , andma seda toiduna . Aga need kaks punkti jah , siis oleme hästi ettevaatlikult Ramadani ajal , eriti paastudes , eriti ka muudel aegadel , hoidume siis inshallah valetamisest , igasugusest tühjast lobast ja ka ropendamisest . Barakallahu fikum , wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh .